Mông anai tui ayŏng adơi kơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla, khăp ƀing ah Jrai News Free, thâo kơ ană ƀôn sang ta grăp hrơi mông, grăp lĕ. Yua anŭn mơi kiăng rơwe kơ met wa, khua mduôn plơi pla ta, ƀing dŏ anih čar tač rơngiao, wơ̆t pơ anih lŏn čar Việt Nam, lĕ wơ̆t anih dŏ čar Thái Lan. Yua dah lu mơnuih arăng hmâo ƀuah kơ abih bang bruă ta ngă anai lĕ, ñu lĕ ƀu thâo krăn ôh. Hơpin ta či jing, anŭn ñu lĕ kơ anai. Laih dơ̆ng ta jao kơ Ơi Adai yơh. Bruă anŭn bruă Ơi Adai. Tơdah ta hmâo gơnam Ơi Adai mơ̆ brơi, dah ta ƀu hmâo gơnam Ơi Adai mơ̆ brơi. Kiăng tui ñu hiăp tui anŭn hiư̆m pă ih mĭn. Tŭ kơ Ơi Adai sel đôč. Ih tlaih čun kơ ană ƀôn sang ta tui. Snăn, kâo čang snei tơlơi kâo ƀuh. Djơ̆ laih, mrô sa drơi djŏp mơnơ̆ng ta. Ñu čih lăm Philip drơi laĭ. Djŏp mơnơ̆ng ta drơi ngă tui mă Ơi Adai. Ƀĕ Ơi Adai ñu mjing lĕ mơnuih mâo boh dlô, pơkŏ, tơlơi mĭn. Ơi Adai brơi laih lŏn čư̆ ia, kan lăm ia dih. Ƀiădah ñu Ơi Adai mâo đup ôh drơi. Ƀiădah brơi drơi nao ngă, nao mă. Snăn jih jang bruă mâo mơh drơi kơnang Ơi Adai. Msĕ si drơi dŏ tơ anai, ti Thái Lan, mơ̆ ayŏng adơi dŏ ti Việt Nam dih, mơdah tơlơi blah truh, mơdah tơlơi msĕ si klưh čư̆ siăng trăng tâo, msĕ si Lâm Đồng, mơ̆ Trung Quốc dih. Drơi thâo lŏ ngă ôh. Gọi điện thoại ƀu mâo ôh. Či tui ƀu mâo ôh, điện thoại anai ñu pia anŭn ñu cắt čih mạng mơdah anŭn đuaĭ ƀu hmâo djă điện thoại ôh. Snăn drơi kơnang wah lač Ơi Adai. Ơi Adai tui kiă kơ răng gang ñu. Kŏn msĕ si hră anai hĭn drơi dŏ ti UN, ti Thái Lan anai, bằng tường trình djŏp mơnơ̆ng ta hră mơar drơi anŭn. Drơi ngă lah. Laih drơi nao, drơi tơ văn phòng lah. Anŭn yơh. Mă anŭn, mơdah anŭn UN ñu phỏng vấn drơi anŭn. Ơi Adai trả lời, Ơi Adai trả lời. Đương nhiên là drơi laih. Snăn mâo mơh tơlơi djŏ hăng tơlơi Ơi Adai blŭ. Bruă jao Ơi Adai mâo mơh. Bruă anŭn jing drơi ngă drơi pô. Msĕ si anai hĭn tơdah drơi či čang drơi yua Ơi Adai sơăi. Anai hĭn ană răm kŏ mjing mă ti fir. Kŏ mjing dêh dâo. Anai lĕ các máy móc thiết bị anai dih. Yơh mơ̆. Anŭn yơh. Jing jih jang Ơi Adai hrih. Ană mơnuih drơi. Laih jih jang mơnuih drơi hrih. Kơ Yuăn pia anŭn drơi hrih. Mkra. Chế tạo máy móc anai dih, thiết bị anai dih, dêh dâo lŏn klông. Mâo mơh Ơi Adai hrih. Msĕ si drơi pô anŭn Ơi Adai hrih, tŭm klôm lŏn ala anai. Anŏ čư̆ čang krăm tơm msĕ si kênh Việt Nam Vision ñu laĭ anŭn. Si ngă Ơi Adai hrih jơ̆ng anai ala anai. Ơi Adai ñu ƀu thâo Ơi Adai. Ƀiădah mâo mơh đảo Trường Sa, Hoàng Sa, phung Trung Quốc ñu đảo nhân tạo ñu ngă mă điêt đôč. Ƀiădah lăm jih jang ih lăng. Mâo ngit, mâo lŏn, mâo ia, sĭ, mâo čư̆ siăng krăm tâo. Ia đoh nao, ia đoh nao. Lĕ nao, ƀiădah ƀu thâo bŏ. Bruă Ơi Adai anŭn. Yơh, yơh. Snăn kâo čơlơi. Yua anŭn met wa ih ƀuh laih kơ tơlơi mrô sa, tui kơ anai anai lĕ ñu tlaih čun, ta kiăng ngă sar đôč. Ƀu djơ̆ ôh abih bang bruă kơ ta ƀu kiăng ngă atuh kơ Ơi Adai kơ. Jing Ơi Adai lĕ met wa, ƀu djơ̆ hlŭn ta ôh. Ơi Adai mơyang abih bang mơyang pơtao, abih bang pơtao ñu hrih lŏn ala wơ̆t kơ ană mơnuih. Yua anŭn Ơi Adai ñu jao laih kơ ta, kơ̆t ñu brơi kơ ta. Tơkai, tơngan, tơkai thâo rơbat, tơngan thâo mă, ƀah thâo hiăp, mơta thâo ƀuh, adung thâo ƀâo. Ta khŏm ngă. Yua anŭn mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo Adam dơ̆ng Êwa ta thâo, kơ tơlơi anai. Ơi Adai hmâo ƀuăn hlâo laih rĭm čô kơ mơnuih. Hlâo ơi yă ta Ơi Adai ƀuăn laih. Hiư̆m Ơi Adai ƀuăn, pơ Adam, hiư̆m ñu ƀuăn, ñu laĭ ih hlâo kiăng hmâo huă hmâo ƀơ̆ng ih khŏm đĕ ih hŏ hăng. Pơ ta ră anai hiư̆m pă ƀu kiăng đĕ hŏ hăng ôh, đa lĕ jao Ơi Adai yơh. Anŭn kâo tơña biă, bruă ñu laĭ jao Ơi Adai. Anŭn ñu laĭ jao Ơi Adai lĕ bruă kơđi čar, jao Ơi Adai mơ̆n. Laih ta tơnap ƀing ta, ta lĕ ƀuh mơi ta tơnap lĕ kơ jao Ơi Adai ƀĕ. Snăn kâo čang pơñă anŏ lĕ, ih laĭ jao Ơi Adai, tơlơi kơđi kơ čar. Hăng tơdơi anŭn, kơ jao Ơi Adai anŭn, năng tơngă đơn mơ̆n tơdơi. Anŭn yơh. Laih anŭn năng rơpŏk mă văn phòng quốc tế mơ̆n tơdơi. Jih jang lŏn ala phat kơđi ti msĕ si Biển Đông anai, ñu mâo Việt Nam hăng Trung Quốc, Philippines anŭn tơdơi, sĭt pô mkra quốc tế. Mi can thiệp. Năng ngă mă ñu pia anŭn mơnuih mă brơi Ơi Adai. Anŭn jih jang anŭn blŭ anŭn ñu ƀu djơ̆ ôh. Anŭn ta ƀuh tơlơi anai met wa ngược chiều abih yơh kơ ană ƀôn sang ta. Laih dơ̆ng, ñu ƀuăn kơ bơnai hiư̆m pă kơ lŏk lĕ dơ̆ng, ñu ƀuăn kơ bơnai, ñu ih khŏm hmâo ană, biă khŏm ruă, kiăng bruă ih hmâo sa čô mơnuih anai yơh. Kiăng mơnuih. Anŭn truh mă mơ̆ng ơi yă đưm đă ră hlâo truh ta ră anai. Hlơi pô lĕ đaŏ hmâo tơlơi mơak mơ̆. Hlơi pô lĕ hơdip lŏn ala hmâo tơlơi mơak mơ̆. Abih bang dram gơnam khŏm ngă kơ ñu mơ̆. Tŭ gơnam dram brơi đuč đač tăm lĕ ƀơi lŏn ala ta hơdip ta ră anai ƀuh anŭn kơnơ̆ng ia. Ia. Angin. Hmâo luč prăk ôh. Anŭn yơh Ơi Adai brơi. Anŏ mơnuih ngă anŭn kơ luč prăk, tui mơi yua apui lêtrik anai, luč prăk anai. Laih dơ̆ng, tơ mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă grăp hrơi mông ih khŏm lui rơngiă pran jua ih mơ̆n. Ih khŏm nao čoh lŏn nao pla. Nao dlăng nao buč, thâo hmâo ƀơ̆ng. Samơ̆ lu mơnuih ră anai kâo ƀuh tơlơi pơhiăp anŭn lĕ kiăng tơ cộng sản lợi dụng ih. Ƀing gih ƀu dưi ngă đĭ čar ôh, kơnơ̆ng đaŏ iâu laĭ yơh. Đưm dih lĕ ta iâu laĭ. Yua dah Ơi Adai ñu brơi, ta dưi kơnang. Rơnŭk ta anai hă rơnŭk đưm đă ñu phara. Rơnŭk mơ̆ ih hlâo lĕ, ƀu djơ̆ tơ anai rơnŭk ih hlâo, ƀuh hiăp Ơi Adai anăm yơh. Hiăp mơ̆n kăn ƀuh lĕ hiăp mơ̆n mơsĕ apui dih yơh. Tơdah ih lăng phim ih ƀuh. Ăt, pơnăm săp, rơnŭk anŭn sĕ si, rơnŭk tơlơi hlâo anŭn Ơi Adai yơh, blŭ mbĭt. Anŭn hăng ñu pia mơ̆ ih. Yuan pia Môsê. Ƀiădah anŭn ñu brơi Môsê mơ̆n nao pơklaih phung ngă hlŭn ti Ai Cập. Anŭn yơh. Ti anŏ Êjip anŭn. Ƀă, tơdah ngă Ơi Adai ƀu trŭn nao. Anŭn yơh. Anŭn, lăn anai drơi ƀuh anŭn hmam dê drơi. Anŭn, anai drơi ngă mưn arăng. Tại sao lĕ arăng ƀu nao brơi prăk drơi, tlam nao brơi prăk drơi prăk. Anŭn yơh. Yua drơi ngă mưn mơ̆n. Ñu hlăm hrŏm hră ñu pia, Yuan pia hành động. Phải có hành động. Đức tin và hành động ấy. Anai lăm čih čang anăk Đêga drơi anŭn čih čang Ơi Adai, čih čang Ơi Adai anŭn. Tơlơi čih čang Ơi Adai anŭn anai ñu. Drơi ngă laih hră mơar, drơi nao trình báo laih, tố cáo laih pô anai pô adih. Lăm čih čang mrô sa drơi kơnang kơ Ơi Adai brơi, lăm čih čang bruă brơi ñu, sĕ si anŭn ư mă, tơlơi kơ arăng giải quyết, ư mă laih anŭn tơgal ƀĕ djơ̆ ta. Ñu Yuan pia kơ mặt thuộc linh hăng mặt thuộc thể ñu hoàn toàn dua, djơ̆ sa. Kơ mặt thuộc linh Yuan pia anŭn drơi kơnang tơlơi kơkuh kơ wah lač, Ơi Adai mrô sa. Mrô dua drơi ăt ƀăt nao mơ̆n. Ñu thuộc thể, ñu pia hành động, thuộc linh, ñu pia mặt thuộc linh hăng ngăt mơyang. Anŭn čih čang bruă anŭn drơi kơđi čar, hơjăp anŭn ta, ti quốc hội Mi, lĕ čar ta, ta mơ̆ hră mơar, ta mă tin tức, ta tố cáo kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Ta jao laih, mă bruă laih, nao laih. Ƀiădah, arăng ka ta lơi ôh lăm čih čang bruă anŭn. Drơi wah lač Ơi Adai, kăm ƀơ̆ng huă. Čang brơi Ơi Adai mơkra hơdră, tơlơi anŭn čang brơi tơlơi jal biă. Čih čang rơkna Ơi Adai. Yơh. Yua anŭn anai mơ̆ abih bang mĕt wa ayŏng adơi ƀuôn sang, kơ tơlơi ta đaŏ, đa mục sư, đa thầy trưởng yang, abih bang ta anŭn, ƀing añ, ƀing krŭ anai kâo ƀuh anŭn, ƀa dŏ pơ Thái anai anai. Truh ta, truh, mĕt wa ayŏng adơi plơi pla ta đaŏ čar Mi dih, yua tơlơi đaŏ nhân quyền tôn giáo yơh ta anŭn. Ƀu hmâo ôh rơngiao pơkŏn. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi tôn giáo anai kâo ƀuh lĕ, tơlơi đaŏ ta anai lĕ, tơ kâo ƀuh lu mĕt wa, ană mơ̆n plơi pla ta ƀuh. Đa ƀuh ta ngă bruă anai lĕ, arăng ñi kơ ta, đa hil kơ ta lĕ. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, rơnŭk mơ̆ ih hlâo pơčơtlaih ană ƀuôn sang Israel mơ̆ng čar Êjiptô hiư̆m pă. Nao ƀơi tơdron har, ană ƀuôn sang ƀuh ƀơi tơdron har mơ̆ ih. Laih anŭn nao ƀơi giăm tơhang ia. Laih anŭn ur arăng rai mơ̆ng tlôn anŭn arăng ƀuh tơhan Êjiptô kiăng čơp pơdjai tơ ñu, ñu ƀuh mơ̆. Anŭn kơ mơ̆ ih. Anŭn ta ƀuh lu tơlơi ƀuh pơmă ih. Laih dơ̆ng pơ tơ mơ̆ ih mă kơ čơnao pah taih ia anŭn tơbiă. Anŭn kah ia ƀing ană ƀuôn sang tơbiă anŭn kơ truh kơ kơdih ia hiư̆m pă. Bơrngai laih kơ kơdih. Rơkŭt mơ̆ ih anŭn mă pluh mơta tơlơi juăt dơ̆ng mĕt wa. Hiư̆m pă dơ̆ng ñu dŏ pơ tlôn dra ñu kơkuh rup trah dơ̆ng lĕ. Nộp mă đa, bui đa, đa kơdrôč anŭn đŭk ngă kơ đŭk ngă. Mơ̆ kơkuh rup mơ̆. Ta anŭn mơ̆ hmâo phara ôh mĕt wa. Tơdah ƀing ih hmâo kơsem dlăng. Ƀing ih lĕ ƀu hmâo sĭt ôh. Ta ngă mă. Ơi Adai pơtlaih laih ta. Đuaĭ pơ Thái, đa đuaĭ pơ Kur, đuaĭ pơ Mi. Yua hơget ta ƀu thâo krăn ôh kơ bruă ta ngă. Ta dŏ đing, ta dŏ huĭ mơ̆. Ka ƀu lĕ ta dŏ Việt Nam, ayŏng adơi dŏ pơ Thái, pơ Việt Nam huĭ kơ kơnuk kơna mă ih. Rai pơ Thái anŭn mơ̆ dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n. Pơ nao pơ Mi dŏ huĭ dơ̆ng mơ̆n. Nao pơ Mi dŏ huĭ ƀu dah hiăp ča lĕ ñu lĕ huĭ ƀu dưi glaĭ pơ Việt Nam. Hiư̆m pă tơ yơh mĭn mơnuih tơ anŭn lĕ. Kơ yua dah anŭn, msĕ si anai, phung kơnuk kơna Yuan ñu lĕ đội lốt tôn giáo. Si đội lốt tôn giáo. Hlăm hồ sơ, tơdah ƀing nao ƀơi Kur mŭt thŭn 2001, kơ ƀing Thái Lan. Yua ta lĕ anŭn ƀing ayŏng adơi ñu mâo tơlơi čang ăl kơ ta. Ñu mơ̆ ta lĕ, ta mâo tơlơi lĕ. Čih čang hồ sơ ta ñu mâo dữ liệu dua. Mơ̆ ta hlâo. Ta sa, về tôn giáo. Tôn giáo về nhân quyền, tôn giáo về nhân quyền. Laih anŭn về đất đai mơ̆ mơ̆. Anŭn yơh. Tơ ƀuh ti Việt Nam anai mâo ih ngă ôh tơlơi đaŏ, ñu tơm juă ngă sat, laih tơlơi hyu hiă, ñu pia nhân quyền, quyền con người. Laih tơlơi ñu mă lŏn ala tơ, laih truh tơ anai tơ ngă hră mơar tơ UN. Laih truh rai tơ anai truh čar Mi anŭn tơ wơr. Anŭn yơh. Tơ ƀu tập trung lŏ ôh kơ tơlơi ñu pia anŭn sự đàn áp đấu tranh anŭn. Tập trung về kinh tế. Anŭn anăk Đêga drei mơ̆ mâo ôh ñu thâo mă, hlăm mă sai mlei ñu đôč, ñu ƀu thâo ôh phung mắc kẹt. Hlơi phung mắc kẹt Yuan pia đôm tŭk đôm anai. Phung ƀuôn sang drei tŭk đôm. Anŭn dŏ đôm. Ñu pia tự do, tơl ƀiă ta mâo tự do tŭk đôm, đôm kơ tơlơi tơm juă. Hlơi pô čang pơklaih hăng tơlơi tơm juă, hlăm jih jang drei, hlăm tơlơi pia anŭn kơ ƀĭ xây dựng yơh. Yơh, yơh. Tŭm leh. Snăn drei ƀuh msĕ si êjai Môis nao ti mă 10 mta klei bhiăn si ngă, hlăm anăn mâo, hlei anăn ñu, pĭt anăn ñu anăn. Mâo dua čô. Arôn. Arôn yơh leh. Arôn ñu anăn si ngă. Ñu tăm mă, ñu pia mă prăk, mă prăk anei dih tăm gŏp tăm ngă lĕ mô kơkuh pơpŭ. Snăn mơ̆ êjai ayŏng adei drei đa nao ƀơi Mi dih, anei hĭn msĕ si đa pô anei, pô dih, Mi dih. Ih la čar Việt Nam dih anăn. Ôi, mâo tin tưởng ôh ƀuôn sang anei, hlâo anăn, Y Bham Êñuôl. Yang lĕ pô hlâo tơ Y Bham Êñuôl lĕ srơkơk yang. Ai tui hlue cộng sản anei yua bĕ. Tui hlue cộng sản anei. Ar sĭt đaŏ ôh, tui hlue cộng sản anei. Cộng sản ba nao, lĕ mô ba ôn anei, ba ƀuôn Li, ƀuôn Ƀâo anei. Dôk phong tục tập quán ƀing mâo đaŏ anăn. Djai leh anăn čô lĕ mô ba anăn. Ba kông king Arab anăn, dar msat anăn. Yuăn suang anei. Yuăn suang anei. Pô, êlâo kơ klei truh klei đaŏ anăn. Ak dih kơ anei. Leh mâo klei đaŏ êgao leh tăm mâo klei truh kơ tơ pơ sa tăm. Knŭk kna cộng sản tăm ñu nao čang leh anăn. Mâo brei ôh sa đôč ñu pia, sa phong tục tập quán ñu leh. Anei dê dôk ơ yang tông čing lŏ. Pleh klei tông čing anei. Êlâo ñu brei djŏ leh ñu leh sa leh. Anei ñu brei wĭt tlôn lŏ anei, pơjal. Klei anei mâo tŭ dưn ôh drei ƀuh. Tông čing, tông sar. Thâo kơdrăp, kơdrăp ñu kơdrăp, kơdrăp anak Đêga, ñu mâo phát triển ôh, mâo đĭ kyar ôh. Drei lui yơh. Anăn đa số ayŏng adei nao ƀơi Mi dih anăn. Ƀu tập trung ôh. Klei msĕ si drei ƀuh mrâo hĭn ama Y Sanh. Y Sanh nao Canada, wơ̆t kơ ama Juen, wơ̆t kơ pô mkăn. Nao truh Mi dih, ƀing Mi dih msĕ si mduôn leh pô mơh. Ăt nao hrăm leh mơh. Klei kiăng mrâo. Ƀiădah mâo nao hrăm ôh, đa bruă anei bruă dih. Anei anăn, dôk mă bruă kinh tế leh anăn, dôk ngă hma pla kơtơr, dôk tông suang lŏ djŏ mơ̆ng ngă. Dôk nao ƀai hơđăp kơ pô čang pô. Leh dih leh. Yua anăn mĕt wa ah, ayŏng adei kơmơi ruai ruai leh čun dŭm anăn, abih mông leh, mơ̆ ayŏng adei kơmơi mơ̆ng jih bơni abih bang mĕt wa, ană tui ƀuôn sang ƀing ih, tơdah ih mơ̆ hiăp, ayŏng adei kơmơi ka ƀu găl, ka ƀu djơ̆ ôh rơkâo ƀing ih bình luận, tơña kơ lĕ mơi, mơ̆ mơnit mông mơi lĕ kơ lĕ abih bang. Snăn kơ klei anei kơ ƀiă, snăn kâo lĕ pơtuč tơ klei kơ anak Đêga drei nao hlăm čar Mi. Ƀu tập trung ôh nao hrăm tư tưởng arăng. Tŭk tập trung ôh nao hrăm nao klei thâo mĭn arăng. Nao dôk tông čing, dôk suang nao, dôk pla nao mdê pla kơi, dôk hơdơr brei. Ñu pia phong tục tập quán, phong tục tập quán anăn lui jai anăn. Nao hrăm anei êlâo. Nao kông kô̆ mjing leh dih mơ̆ng khua mua. Truh hrei ta ngă, ta ngă leh, anei dih tổ chức, msĕ si anak Đêga dih dôk Mi tổ chức, dôk čao kơ anăn. Dôk ngă anăn. Brei drei leh ngă hma. Ta đuĕ kơ hma mơ̆ đĭ kyar anăn, ta juă drei dôk nao hma. Anăn kâo mĭn đối với kâo bản thân kâo hŏ. Kâo nao truh ƀơi Mi dih. Tơdah kâo čang hrăm dih pia anăn klei thâo kơnâo arăng, anak arăng. Leh anăn nah arăng leh anăn klei rŭ mă bruă anak Đêga drei bi mguôp jing sa. Čang čih čang jĕ sĭt si anăn pia anăn. Rŭ anak Đêga drei dôk ti ala čar Việt Nam. Ñu pia đôm kơ klei kơ tơm juă, đôm kơ klei ngă sat. Anei hĭn ñu pia tình trạng ñu pia anăn mă dlê ia, mă mdê, anak Đêga drei mơ̆ mă mdê ƀơ̆ng huă. Wơ̆t kơ anei hĭn, tui si ñu pia Yuăn leh anăn kỳ thị anăn, anak Đêga mơ̆ng hrơi 11 mlan 6 dih anăn, ñu pia kỳ thị kơ klei khủng bố anăn, anak Đêga drei nao mă bruă công ty mơ̆ čăk leh Yuăn pia. Snăn, khủng bố ih čih. Pap anak Đêga drei. Yua anăn ih hmư̆ leh mĕt wa ah, ayŏng adei kơmơi rơnai tlah čun anei, lu kơ kơmơi kơ ruai ruai săm anei hlâo abih mông leh. Ayŏng adei ah, bơni abih bang ih ƀuôn sang khăp ih.